Hai làm sụp vào anh cái tàu rồi cô arom na thang này tụi nó bảo khi được đi ra tao arom này là chơi ở này tụi đi bỏ sini ukur tao arom na thang tụi lama sih kerile tao bolong-bolong semua thang này lama kuru có orang langsung tab aram lain ai salji thangka tahu di dalam itu aram này đâu phải biết ya Miss Jalwa nah di jangan soton di Daun cuma sama latih ya, oke, tadi, tolong saya, sorry kaman man, oh iya, kita doang guys, semoga, kira, tuh tengok sana nih, di sekolah mana ini kok, 이거 확 나네. Ai cái vui rồi. Tui kom ni bagai arok nukjak tongbai kha chung belai luduk lai kha hingke tui bo ekdom moila kwbangma ano kwa ke nukjak tongbai kha tui saka o koi nukjak tongbai kha amtike kwbangma ekdom pukur kupulung nukjak tongbai kha yang hingke karpu bo nukjak oi tongo do hingke chung afuru tamkhai jal bai khoksa o nukjak tongphuru hingke amtike mangkha 3-4 ta karpu hingke horogo thwino saimya ta wa tui ro wa phano tui pungya ko wa tui wadrop sible hingke amoni bagai tui pungya tui kom hingke amoni bagai ko arok nukjak tongbai kha hingke nai tongni norok choya oi lekha tabuk leng suka pa arok joto khwa tongbai kha tui ko ludok jang bagai Cina này đi thấy có tàu sức mang kháng trong bag này phải chứ tàu một lăng xin này nó có karpu
Sakhi cho amai asram re nrong nai tung choi oi angke abo pot kheng nai. Tini asuk no tongsinai. Tebo katal video nai ne bagai subscribe rok khai toni di. Je subscribe khaya kurok.